A tātou Tupa'i atu I le atua. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. O whaalia fo'i e le vani monimo ngā luenga o na au. O lo tau atu le upu I le tasi aso I le tasi aso. Lo whailoa fo'i le poto I le tasi pō. I le tasi pō. Tātou talo mo le ngangpai. Lo mātou tamae o le langi. E paia, e mamalu, e sisil e se lava lo suafa. Awa o lau fio le tupo le langi ma le langi. O lau fio le na e whaia mea uma, o lau fōwhanga paia. Na e whaia fo I tangata I lo whaatusa paia. O le ala le e ao ai I tangata o no vii, ma whaafataia, ma whaamanuina lo suafa. O no lo alofa ma lo wanga lei. O sauni le Tapuaiga, a Samoa mai mātou uma. E avatu le inga le sulai lo alofa ma lo wanga lei. Ai panga lea, mātou te langona lo mātou ngau I whaale nganga. O ai mātou te whaatau waa, e mātou te le ato tofo. O le ala lea o mātou tāpā ai le atua fio mai, e ala ilo nganga pa ia. Papatise o ina le mātou sauninga nei, na ia mātou whaia I le awa malmingau. Ai meise o le nganga atoa mal wha mahoni lava. A ia vi ia ai lau fio. I le suafo Yesu Keriso, wala tuai le mātou tal. Amen. O le whaitawina o a whionga pa ia al tātou tua. O le tusi filfilia o le yaso I tusai ma le whasinonga le tusi whaitawaso. Lua al kolonito o lona tau pes fulmatasi. E whaitawina ma le whai upu mua. E whaangata mai le whai upu es fulmalima. Lua al kolonito tau pes fulmatasi. Tātou te whaitau whelaflafua I ma le whai upu mua. Se ia whaangata mai le whai upu es fulmalima. Whaafong maia, ia whionga pa ia al tātou tua. O lo manao ia o tau on sai te isi ia te au I lo valea. Ia on sai mai lava ia te au. Ai o te fefe, ia nei pei o na whaaseina o ewa e le ngata I lana tonga fiti. E whaapea o na whaalea o ngā ina o tau manatu ina ia le tonu I a Kiriso. Awa o lo ulea manatu. E lei se me tasi o te titi ai apostolo silsili. Wo fai ea sang sala. Ina ua wha maulalo ina au ea. Ina ia wha mawalunga ina o tau. Awa ana o tala ina atu ia te o tau le tada lei ale atua. Ma le tau ia mai. No iai ia te o tau ma le mativa. Ma le tinga aina se tasi ia te au. Awa o mea na mativa ia. Na whaalawa ina mai. Whaalawa ina mai ia e le au uso. No mai makitonia. Na o whae tete ina nei tinga aina o tau ia te au. I se mea e tasi. O te whae tete fo iai. Ina ua ea. Ina ua o le alo fatu ea ia te o tau. O sila fia e le atua.
Awao i lātou, o apostolo pelo i lātou. Le au whaiinga luenga ole ole. Ua li iua i lātou e i lātou ma apostolo a Kiriso. Ma le whai upes fulma lima. O le nei, e lese me se le pea li iua. E se i au i lātou. Lo lātou i unga e tusa mā lātou ngā luenga. Ia whamania mai, le nganga o le tua le tato whaitau, mwhanongolongo ia na whiango pa ia. Ma ia tu mawa tu pia ia te ia no lava ve inga. Nei se ia o le wha vau lau. O le launga le suafa malu o le tua tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Amen. La mawal matua le launga, tusi sa tato whaitawina mai le whenga fau, tusi e Paulo, e lua ia kolnito, a lona mta upu e sfulu matas. O te fia whaonga aina, le whai upu, e lima ma le whai upu e ono, e whai mamatua. O la o toi whaitawina. A wā o lo ule manatu, e leise me tasi, o te titi ai apostolo sisili. A fai foi o te le valea i le upu. A fai foi o te valea i le upu. O te le valea i le iloa. O lea foi le mea ua uma o le mātou whailo atu i ate o tau. I ala uma i mea umalawa. O le natu au tū. O le aso nei e tu sai ma whasinonga tu whaita waso le ekalesia e whakasa. Tātou te mana o mia ni apostolo sisili. Tātou te mana o mia ni apostolo sisili. O le fasili lea o lo tau whai Paulo e tali atu ai i le ekalesia i kolonito. E whai loa atu ai. Lona maa e le ngā alofa i a kolonito. Ono o le tele o onga tau whase, anisi o apostolo, wa lato manatu, wa sili atu lato unai lo Paulo, mana o onga. Le ala nau leo Paulo, ia sufia le onsa, ma le tu mau o Cristiano kolonito, i le tala lei sa ia moa i whailo atu, e winga ia Yesu le Kiriso. Ai mafuana ma ele ngā lofa, ele apostolo Paulo ia kolonito. Ono lona manatu, ua tau a vanga kolonito, isi apostolo, ma le Yesu lea ua lato tamwhai e au atu. Ma ua pesa i, ua wha lea au ngai nailon tautinga, sa mua i te toina, i te tonu o loto tangata kolonito. Ta lofa, ele ngā luenga, safi tai tunga i ai Paulo. I le whaatu wina o le ekalesia i kolonito. A o tangata i au latou, whai meo latou apostolo. E se mau ama le apostolo Paulo. O no Paulo, o le apostolo wa whau wina ma walau wina i Yesu. Wa e sila fia ma ua tatou loa le tala. Ia Paulo, amata mai amatanga ele i mawaina e Paulo Yesu. Lea sa ingo ia Saulo. Sa wa i le tala lei. Tangata Cristiano. O le tala lei a Yesu Kiriso. Sa wa i ai Paulo. Sa fasioti sai malafo le fai pui pui. O lana nga atu i le ala. E aluai tamaseko. O ina sa tai ai le pupula o le malama ma le langi. Ma pa ai le ele. Ma ua le mawhai o na vai. Whawhawhonga Paulo le si whengo ha mai langi. Saulo e. Se ale me ua e sawa mai ai i ata. Whai mai leo Saulo. Leli ie o ai e oi. O au o Yesu o le ua e sawa mai ai.
On te whapea leo Paulo. Se mea te whinangalo o te whaia. Se mea o te whinangalo o te whaia mo e. Whe mai Yesu tula i e lunga. Alu le ai. O na tau watu lea o le mea e whai. Nā leo wa tau ta i leo Paulo i. I le ai. Wa ave le whale o tangata i ngoi a yuta. Wa nofo i nā Paulo. Tolu waso. Ele ai. Ele inu. Le pupula. O mai le whalinga a Yesu. Ia Anania. O lo nofo i tamseko. Anania. Alu le ala isao. Alu le whale o tangata i ngoi a yuta. O ina lo ia isau. Whae o lima i a teia. Whau i a teia. O ia o le ipu. Nā te avea e tala lei i ni uese. A apostolo ia tau whaaleanga ia Paulo i whai mai. E valea Paulo. E le iloa tau tala. E le i whau wina. E le i wala wina fo Iesu. E pe ia on taua i launga. Wa umatu. O tangata fia popoto. Whai mea o la tau o tangata poto. Tangata o tai o lotu iutai. A Paulo. E moni a whai e valea. Leo whai mai ai tātou matua. A whai o te valea o tau tala. A e sili atu. Lo uwiloa. Lalo winga. E sili atu lona poto. Sili lona atamai. Ia te i la tau. O lo tau whaasa se. Ma loto leanga. E ngā luenga Paulo na whai ako nito. A wao le nganga ma le iloa Paulo. E a mai le nganga o le atua. Lea na whau inai. E Anania Paulo mwhapeai upo Anania. Wau ina mai au e Yesu. Na ia o whapaia ma whamanuia ia te oe. Mea ia te oe le nganga paia. A wao oe o leipu. E te tālai. Lona whina ngalo inu ese. Whai mai ia. Leo whapeai Paulo. Ua uma lo o whawhautane ia te o tau ko nito. E toa tasi. Ina ia o moli ia te o tau. O le tau pou whaamaoni ia Keriso. O le whai upelua nā o lo iaile. Whai tau ni nā. O le manatua Paulo. O ia o le tane. I la Keriso. Ao ko nito. O lana awaa whai poipo. E le ai seisi. Ia awaa e sili atu nai lo ko nito. Lo atangia i le manatua Paulo. E te tau lava. On tu mau. Ma le lofa le ekalesia. I le tala lei. Sa tu ina. Tala ina atu e ia. Ia ko nito. Le ala whaatonga ina lea e Paulo. O whetala i atu Paulo. O le fua o le atua. I le whenga inga tuai. E wha matala mai ai. Lona lofa i le ola wha loto lua. O le tangata. I le atua. Pe a whaase ina e tangata. O le mea lea. Ia e tau mau. Ma le tangata tau whaase. Le tangata tau whaaleanga. Le tangata e manao. Ina ia toso ese oe. Ma le tali tonunga. Ia Yesu Keriso ma lantala lei. Lala leo le tosi ato Paulo tinau malosi iako nito. Ina aua ne tali eina. Ia tala ingas whaase. Ilo le tala lei. Wa uma o na fola ina. Pai mele whetala inga a Yesu. A o tau le au so. E o mai ate o tau perfeta pepero. E o mai ofu whamamoe. A atu tonu. O luko whai ai. E whape nā tangata ia. Sa lato tau whaase. Ile e kale sia i konito. Wa uma on whaatara leina e Paulo. A o lea o atu tau whai whaaleanga. Tau mwhai e whaaleanga. Ina ia vi i ai lato. Ai le o Yesu Keriso malantala le. Al mele ngai. O fea na iai, ana lea ngai Paulo e tala i tala le nu ese. O leo tu e kale sia nu ese.
A leo atu e tamwhai e whaeanga. Whai mai e reangan ngā lua ngā pauru. E whaawali walea. Whai mai tata matua. A wao lo lea manatu. E lea se mea tasi. O te titi ai apostol sisi. A whai foi o te walea i le upu. O te le walea i le loa. O lea foi le mea ua uma o le mātou whai loa atu i a te o tau. I ala uma ma mea umalawa. O le manatu na nā pou. A whai o te walea i le upu. Ai o te le walea i le loa. A wao lea tua o lo awina mai ai lo na anga. Tau to lua pe ma paulo. I le ngaluenga o lo whitai tunga i ai. Tatu Ekalesia Samoa. O le whamanatu mai lea o le tala lei a Yesu Kiriso mo i tā ua. O tā ua o a Tofi o a tiote o a ngaluenga o fo ina mai. Tate ngānuru e to tonu o nu o a inga ai mese lana Ekalesia. O tiote nāma lau tau tua le nā. O oe o le apostolo a Yesu. E te tau tua ma le whaamaoni. O oe le apostolo sese. Ia awane i vi i hai o tātou tangata. Ai a vi i hai le atua, vi i ai a sōmlan tala lei. A wao le atua o le sa alofa mai a te tātou. Le ala fo le o tātou wola ma manu i ai. Le ala wina mai lo nalo pele to tasi. O maliu, ma uto tū manu malo. A wale whao la ina ma le wha manganu ina o tāng sara. Tā ma wai le ola e wha wau. Ia alofa le atua. Wha manuia ia o Samoa. Le atunu pele. Mai lava i ta māma te nā mātua. O tai o Ekalesia. Tai o le mālo. Ia ai mese fōsi o sfraptong. Lo atia e ai i Samoa a wale manuia o Samoa mo ntangata. I le suafa o Yesu Kiriso. Amen. Nā tato pese il pese valus fulmatolu. Valus fulmatolu le ingo le tua.
tatou whaamalola atu I luma le atua, le tatou taurasanga, o le talo le whaafetai, whaatosenga, moli atu nisi o tatou manao I le atua. Tatou ifo, ma te talo I le atua. Le atua Sicilia se, o le tamao le whaavavau o le alii o le file mu la ufio. Le atua le alofa fua ma le alofa muti vale. O lo alofa lea o whaalia I le ne yaso. Le ngata iai mātou e whapena si o mātou watunu o Samoa. I lau tausinga alofa I le soifua mo le mātou wola. Wai manuia fe au mga luenga o le ne yaso. O lau fio sa e tautoloina, ma e mafutaina I latou. Ma I mātou foi. I ngā luenga sa whenga iai. Whaafetai te lele atua. Foi lewe inga e whaapale nai I lau fio. Mātou whaafetai, wa tai tonu o loo manuia. Ia e ka le sia mai lava I o tatai. E ka le sia te tasi o au lotu. Ia e mei se fo I whainga malo se o mato tunu. Whaululunga o company, whapea ngā luenga le malo, mai o whainga luenga ai. Whaafetai o tai tono o lau tau singa ma lau puipuinga. O lo o manu iai I mato uma. Whaafetai me leo e whaia mo le mato wola. O le malosi, o le ola fo ina I le aso mo le aso. Whaatau nu inai tiute ma whi au e Tofi e na atou te ngāru e ai. Whaafetai lo tamau ainga I sosiala. Wal tau singa o matou ainga o nu ai mese lau e ka le sia. O lo alofa lea, ua tele, ma ua ngā mo I matou ma le matou wola. Matou whaafetai foi. I me le leu e whaia. Mai lava yo matou tamā ma tina mātua lato soifua mātua. Alo e pui ma e tausi ma e leo I ate I latou. Whaafetai. I leo taitainga o mātou whanau, leo atu ma le toi mai ia o onga. Whaafetai tele le atua I lau puipuinga, manu I ai a latou fuafanga uma. Mātou whaafetai fo I le atua, o nao, lau tusipaia, mātou te whaitau ai e ta iala I o mātou ala. O le sulu fo I o mātou vai. Ma o lo whaadi mai ai lo finangalo iala e tau o na mātou muli ma sāvali ai. Ina ia manuia le mātou malanga whai pēr nei lau langi nei tūmau. Whaafetai lo nganga pa ia, so soan sili mo I mātou I taimi mātou te vai ai. Ai mai se taimi mātou te whaanono ai, e mai se mawhana mai a te mātou. Ina e mātou mo pēr le leo te le male fia. Ina ue e mafutaina I mātou e ala I lo nganga pa ia. Sili le mātou whaafetai, lo lava le pele o Yesu Keriso. Na malium to tu manu malo. Ina ia whaamanga lo ina mātou wangsal. Ai meise, leo lai whaavau e saunia mo I mātou. Mātou whaafetai lea lea tua. Ia tu mawat pēr I lau fio li inga mali whaanei tanga. Nei maso uma se ia o le whaavau lau. Ai o mātou atu mali anganga whaamau lau. Wa e sila fio I mātou o le whanau se mangsal. Awa le ai sa mātou wa mea o tonu, le ai fo isa mātou wa mea o sao, I o luma. O e sila fia o mātou loto, ma o mātou mangang. Le li ia I alofa, wha maangalo I mai mātou. Mātou o tangata whaatau wā, mātou o tangata le wha maoni le mātou tau tua ma le mātou au nang. Ai mese fo I o Tofi o tiu te mga luengo e Tofi mātou te ngā lue ai. A wale ato toa on mātou whaatino ina ma le wha maoni. Ia lofa I whaamangalo I mātou. Whaamangalo I Samoa, on tai. Whaamangalo e Kalesia, lau au whainga luenga, ai mese lo mātou atunu o atoa Samoa. Ia e whaamangalo le toto o Yesu Keriso le mātou li imo le mātou whaolo. Ia mātou talo fo le li ie, e silfia, mātou le whaamaoni, whaitau lau tusipaia, o mātou le whaalalang fo I lau anga pa ia. A wā mātou whiliwhilinga, o a mātou whaiunga, ina ia whaia maritonu, a ole whapena o na mātou muli ai. O whailawa o mātou loto, a e tuu lo whilingalo. Mea lele tuai a lofa mai e whamangalo mai I mātou, e toto pa ia o Yesu Keriso.
au mātou atu le ia o lau fia o le tua tali mana. Ia lofa ia whaamanuia si o mātou atu nu o Samoa. Ia whaamanuia taio e kālesia. Lau au whangaluenga ai mese o au lotu o o lo tau tua mga lulua I lau tala lei. Ia whaamanuia ia te I lātou. Ave I lātou man apostolo sili e tau tua ina lo whingalo. A wā le atua malona mālo. Ia mātou talo I whaamanuia. Le whainga mālo o Samoa, le palemia, o kapeneta ma le palemene. Ia e alofa ia e whaamanuia ia te I lātou. Ia musu ina pēa e lau ngang, a lātou whiliwhilinga ma a lātou whaiunga. Ina ia whaia ma le tonu, a wāse manuia o tangata o Samoa. Whaamanuia e me tanga luenga se ese ale mālo, whapea company. Ai me se fo I o lo ngā lulue me whainga luenga. A wāse manuia o Samoa malona rumana. Ia whaamanuia, whanau Samoa lo whiangai ma o onga. Ia wā lumanai leo nuu, lumanai o ainga, ai mese lau e kālesia. Ia e whaamanuia ia te I lātou. Mātou te mantua foi tele ainga. Mese alom whanau Samoa o ta ape atu I tu e fia le laulangi. Ia e whaamanuia ia te I lātou. Wā o ta ape atu o na sailinga manuia, ai mese o ta alonga o a onga. Ia, I whapena o e whaamanuia ia te I lātou. Mātou talo le ia e whaamanuia I ngaluenga li me tamatai fo mat. O o ngase, ia vea lātou ngaluenga o lakatonga fitinga. E ala tuai lo mana whaola ie wafa tautolia o ngase. I tono whalemai o tono maota malawa. Tono ainga. Ia whapena o na e soso ni atu I au tangata maftia. Ia e whaamanuia foi. E o lo whalpui ia o ngā whasalang. Ia fulitua ai le leanga. Ai alo atu e whaia lo whingalo. Pe ai whingalo iai. Ia o mātou talo lea li ie. Ni whaamanuia I lo whanua. Lau ele o Samoa ai mese lo na ngata I whali. Awa nā e ala tuai au whaamanuianga. Ma lau o loa sili o na tele. Awa e tau singa o mātou tangata si o mātou watunu. Ia mātou talo le li ie. Ia lofa e whaamanuia I au mātou tua se o lava I se au pito titi o si o mātou watunu. Ai me se foi o e kālesia e fia o waitu e fia o le laulangi. Ia whaapea o e whaamanuia ia te I lātou. Ma lātou Tapuaiga. Po le ale tu ua le atunu. Ai le mwhai o na tu ua le fia Tapuai. Ma sani na ola mai ai Samoa. E vi ia Tapuai lau fio. O le mātou talo lea le tua. Whaatasi ai ma le talo lilo a tangata la vaia. O mātou wofo I nātu. Ina ia whaia pe iai lo whingalo. Ai le o na ua mātou whaatau anau. Al manuia mal file mu o lau fio le tua le tamā. Le alofa sisili eso Yesu Keriso le mātou li I ma le mātou whaola. Le mawhtanga malowanga pa ia nei maso uma. Ia tu mau mai lea I lunga ia te mātou ma lunga o Samoa ma lau whanau whaatua tua le lalangi. Nei maso uma se I o le whaavau lava. Amen.